Okay, lalamang tayo ha, lalamang tayo. Ayan na. Nice one, slow mo. Pasok mo. Nice! Panis ka, Luka, kay slow mo. Partida, slow mo pa yan ha. Pensa mo, oh. Tulong. Lapit. Oh, si Kyrie. Oh, tangina mo. Hinamon-hamon mo yan. Depensa mo yan. Lockdown mo yan si Kyrie. Oh, nice one. Uy, gogi. Hayop ka talaga, Kyrie. Gogi, nabutas pa yun. Okay lang, bawi. Basket tayo, basket. Ayun na, Nasir Reed, pasok mo. Rebound. Okay lang, baba. Si Kyrie, taas kamay. Nice one. Oops, line ball. Sige, switch. Walang screen ha, walang screen yan. Kaya mo yan, Nasir Reed. Kaya mo yan, 6-man ka. Kaya mo yan. Taas kamay, pay the way yan. Nice one, nice D. Ang ina mo talaga, Luka. Upal ka talaga. Bawi. Anak ni Jordan, kay Nicki Minaj. Diskarte mo na yan. Ayun na. Pasok mo. Nice. Rep, ayaw mo tumawag ng foul, rep. Yung pito mo, rep, mabubulok yan. Hindi mo nagagamit yan. Depensa lang, pare. Depensa lang. -2 ako dyan eh. -2 ako dyan. Ayoko ng dikit. Taas kamay. Bola! Rebound. Nice one. Bigay. Push. Kulang yung isa. Nadapa yung isa. Push. Downs. Nice one. Push mo. Uy, gago, bola. Woo! Walang foul yun, rep. Okay. Basket, shot clock ha. 12, 11, 10. Salaksak na. Nasir Reed. Uy, sayang. Step back. Tira. Pasok mo. Nice one, slow mo. Woohoo! I-slow mo. Depensa tayo ha. Lamang tayo dalawa. Ayan na yung handicap ko ha. Ilayo nyo na yan. Huli. Oy, backing. Taas kamay, Nas. Huli. Taas kamay. Traveling. Si Kyrie. Utang ina mo talaga, Kyrie. Hayop ka talaga. Kinaliwa mo pa. Screen. Nice one. Talaksak. Up, libre. Nasir Reed, pasok mo naman. Short. Yun. Tira. Kalma lang. Shot ka lang ha. 10 seconds ha. Screen. Kuha. Alis na. Ito, bigay. Slow mo. Diskarte mo. Slow mo. Sayang. Di pumasok, par. Double team. Ala ka. Bakit walang depensa to? Bakit libre yun? Walang depensa? Salaksak mo. Foul, counted. Sayang. Free throw, 2, Reed. Pasok mo ha. Salaksak. Wala nang shot clock. Tangina, shot clock na naman. Tira, pasok mo na lang. Please lang. Rebound. Tangina kasing yan ayaw sumalaksak eh. Lagi nakatingin sa labas, par. Laksak naman tayo paminsan-minsan, no? Walang switch. Nice one. Kaya mo yan, pare. Taas kamay. Utang ina ka talaga, Luka. Pakyo ka. Basket. Edwards, ayun na yan. Tira. Jump ball pa, oh. Edwards, jump ball mo, ha. Kunin mo yan. Tangina ka. Lamang sila 4. Mas mataas ka tumalon dyan, ha. Sige na, rep. Agis mo na. Dito natin tatapikin, ha. Dito, ha. Ay. Utang ina mo ka. Mali ka ng tapik. Hayop ka. Depensa, par. Please lang, gago. Depensa naman. Nice one. Push. Basket naman tayo, pare. Salaksak. Pasok mo, Towns. 4-3. Ayaw talaga humulog, gago. Patay tayo dyan, par. Kaya mo, Towns, bulturok ka, hayop ka. Pwede ka na magpatayo ng bahay sa mga tira mo, eh. Naku, si Kyrie pa. Lapit ka na, Gobert. Patay. Tangina mo talaga, Kyrie. Ay! Tangina, naglalag pa, oh. Basket tayo, pare. Lamang sila 6. Quick basket. Basket. Laksak. Nice one, layup. Goaltending yun ah. Tangina mo, talo, gago. Go Wolves to, nangyari sa inyo, par. Mate Taylor Swift yata kayo ah. Pare, depensa tayo, pare. Pare, please lang. Depensa. Patay. Ano na, Timberwolves? Ayop kayo. Sinibak nyo pa yung Denver. Papasweep lang kayo sa Dallas, animal. Ang ina na itong kalbo na to. Pag makakalbo talaga, malalakas eh. Giatay kayo, Timberwolves. Mumulubi ako sa inyo, ha. Tayo sa inyo dyan. 34 seconds lamang ng siyam. Anong gagawin nyo dyan? Kailangan nyo dyan si Tracy McGrady. Bakit nyo sa ulo, Wolves? Apo na sa dress. Wala nang oras. Sumalaksa ka pa, 2.
Wala na yan, pare. Awit sa inyo, Wolves. Bakit kayo ganyan, par? Mamumulubi na ako sa inyo, hayop kayo. Ina? Hayop kasi tong hayop na to eh. Okay ng inan to eh. Woo! Sibak! Animal!